Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çektiğimiz videonun arkasına nasıl ses efekti koyabiliriz onu göstereceğim. Hem ekran kaydedeceğiz hem de videomuzun arkasına ses koyacağız. Onu göstereceğim. İlk öncelikle Play Store'a giriyoruz. X Recorder yazacağız buraya. Şu görmüş olduğunuz şey. Onu yazdıktan sonra üstüne tıklayacağız. Arkadaşlar yazdıktan sonra buraya geliyoruz. Şurada bir dakika. Şurada yükle kısmı olacak. Şurada. Ama bastıktan sonra yükleyeceksiniz. Yükledikten sonra açalım bunu. Açtıktan sonra arkadaşlar şuraya şu düzenle kalem gibi bir şey var ya, oraya geliyoruz arkadaşlar. Geldikten sonra videoyu düzenleyin yazıyor. Videoyu düzenleyin yazıyor. Ona tıklıyoruz. Ben sizin için şöyle boş bir video çekmiştim. Ona bakalım şimdi. Şurada müzik var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Şurada müzik kısmı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. Şuraya, şu müzik kısmına basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra şurada artı işareti var. Artıya basıyoruz. Şuradan bunu ekleyelim arkadaşlar. Ekledikten sonra videonuzun sesini şarkının sesini kısmak için düzenleye basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar şöyle videonun sesini kısmak istiyorsanız şöyle kısabilirsiniz. Mesela şu ses bir video için iyidir. Şimdi arkadaşlar şuraya basıyoruz. Bastık arkadaşlar. Bakalım çalacak mı? Çalıyor. Ben kaydetmeyeceğim arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu buydu arkadaşlar. Lütfen kanalıma destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne videosu istiyorsanız arkadaşlar onun adını yazın, ben de çekeyim. Sağlıklı günler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.